Готовиться борцам Сивцев Семён, Соколов Дмитрий. Стоп. Стоп. Ногу вытащи, забегай. Центр! Центр! Приготовиться: Петрова Влада, Республика Саха-Якутия, Жапова Султана, Республика Бурятия. Саашаа. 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 Энэ раз. Саашаа бараарай. Центр, центр. Болот Соккоев. Нараша. Победу одержал Арсеньева Адалия, Республика Бурятия. Победу одержал Максимов Оскар, Республика Саха-Якутия.